Ia, faatalofa atu lenei foi itula o le aso, lenei foi itula o le aoauli. Ia, maleifua mai foi i fanuga lelei o lenei aso fou, faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua mafai foi ona toe taitaiina maia lou soifua ma lo matou ola i lenei aso. Ia, o se vavega foi lou alafai mai i lenei taeao fou. Ia, o se faailoga vaaia foi lea o le alofa silisili ese o le Atua ia te oe. Ia, aemaise o lou maleifua mai i lea taeao fou ma lea taeao fou, te manava atu ia o la e lelei lau manava. Ia, a o nisi foi o aiga o afea i faanoanoaga i lenei taeao, ae ao ona olioli o tatou loto i le Atua. O a mea ua faia e le Atua i lou soifua ma lou ola, e ao ona tatou faafetaia le Atua i so o se mea. O ia lava o le Atua o le ou mea uma. O ia o le Atua le ou le tamaoaiga ma so o se mea o lo o tatou olaina i le lalolagi lenei. A o lenei taeao, o le toe sosooga lenei o le tatou polokalame e pei ona i ai le aso Lua o le vaiaso talu ai. Ia e faamalulu atu ona o tuai ona avatu le tatou polokalame ona o nisi o tuatuagia i lenei taeao. Ia pei o le mafuaaga lea ua ala ai ona delay ma tuai le avatu o le tatou polokalame i lenei taimi. Ia ae ou te iloa, o na i ai lava le Atua i lou finagalo. Na foi i ai le Atua ia te oe, ia pena foi ona taitoluaina i tatou i lenei aso ma tatou fuafuaga. A o sina faamalosi mo oe, ina ia tō matauina ai pea tatou e ala i le Afioga a le Atua, tatou te faasoa ma o tatou fetufa ai, e ala i le lelei ma le faamaoni o le Atua, ua mafai ai ona tatou i ai i totonu o Lona matagofie, ia ma Lona lelei, aua ana le seinoa le Atua na ia te i tatou, ia semanu e le iloa po o fea le mea o faasaga agai i ai le tagata ia i ana ia, i ona ia ala ma ona ia fuafuaga. A o le taeao lenei, lea o le a toe sosoo le tatou mataupu pea o lea tatou te i ai pea i galuega a le au aposetolo. Le tusi a galuega i le taimi ua faapena ona galulue le au aposetolo i le amataga o le tatou tusi pei ona talatalaina atu, ina ua liligi le mana o le Agaga Paia i luga o le au aposetolo. O galuega la ia lea ua amata ona faatino le au aposetolo. E le gata la le au aposetolo, a o nisi o tagata ua latou taliaina le mana o le Agaga Paia, ona faaaogaina lea e le Atua i totonu o le galuega. Amene. Pei ona tatou i ai le mataupu e 7 le vaiaso talu ai. I le taimi na ua mataupu e 7 le vaiaso talu ai i le fasiotina po ua pena ona faaumatia le ola o Setefano. Mataulia mai foi le mataupu e 6 lea na tofia ai Setefano e fai ma tiakono. Ae na avea le galuega a Setefano o le tufaina o mea ai totonu o le Ekalesia ma mea na faaaoga mai ai e le Atua. Amene. E fua la le vaavaai a le Atua, e le, e le, e le silasila le Atua po o le a le tulaga o e i ai, po o le a le maualuga po o le level ua e i ai, po o le a se ituaiga galuega ua tuuina atu ia te oe. A o le mea la e moomia e le Atua, o lou faamaoni. Amene. O le tatou faamaoni i se galuega ua tuuina mai tatou te galulue ai. O le tatou faamaoni i se mea itiiti ua aumai e le Atua ina ia tatou galulue ma tuu i ai lo tatou a faamaoni. Aleluia. Pei la o le mataupu e 7, pei o le mataupu e 6 na tofia ai Setefano e fai ma tiakono, a o i ina na galueaiina ai e le mana o le Agaga Paia Setefano. Mafua i se a? Leaga e laitiiti lava le galuega na tuuina ia Setefano, ae na tuu atoa i ai lona faamaoni. Na tuu atoa i ai lona taimi e faatinoina ai lana galuega po o lana matafaioi ua tofia ai o ia. Aleluia. Pei ona ou faamalosi ia te oe, o le a se mea ua avatu e le Atua ia te oe e te galue ai, faamaoni i ai. Aleluia. E le aoga ia te i tatou po o le a se mea tele ma se mea ua tele ni mea ua tatou galulue ai, ae tatou te le faamaoni. A o le a se fee se mea ua avatu e le Atua itiiti ia te oe ma au tatou te galulue ai, tuu i lou best e fai ai se mea. Aleluia. Amene. Oo mai le mataupu e 7, i le fasiotiga o le tiakono lea po o Setefano, lea faapea o le oti faanatura o le tagata lea o Setefano. Ina ua faapena ona mausali lona loto i le Atua, ua le mafai ona maluelue lana mau. Amene. A faamalosia oe e le Agaga Paia, ma faatumauina i tatou e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia, a galueaiina o tatou loto e le Agaga Paia, e le mafai ona e toe alu ese. Aisea? Ua e tautala i le mea ua aumai e le Agaga Paia ia te oe. Aleluia! E te faapena ona e tautala i le mea ua galue mai ai le Agaga o le Atua ia te i tatou. E le mafai la ona e koe mei ese ai. Aisea? Ona o lea ua aumai le feau ia te oe. Ua aumai le aveai mai le Atua e ala atu ia te oe, ina ia faapena ona tau atu i tagata o la e faalogologo mai ia te oe. Amen. Faapena la le galuega a Setefano lea na fai. Na lauga i tagata Isaraelu, ma faamatala i tagata Isaraelu, ma i latou uma na i ai, le history atoa o Isaraelu, le taimi o Aperamo, seia oo mai i le taimi ina ua faapena ona, ina ua faapena ona taitaiina e Mose le nuu, totonu o le vao. Aleluia. Lea la ua lauga ia Setefano i le taimi ina ua liligi le Agaga Paia, ua toe faamanatu uma mai ai le Agaga Paia mea ia. Ua toe aumai uma e le Agaga Paia mea ia e ala iā Setefano, se i tau atu le nuu, ma se i o latou faalogologo i le feau momoli lea ua aumai e Setefano e ala, le feau momoli lea ua aumai e le Atua e ala iā Setefano. Se i faapena ona latou iloa ai le tulaga o Isaraelu sa i ai i na ona po. Amene. A ua avea la le lauga atu a Setefano ma mea ua tupu ai le loto tiga. Aleluia. Ua tupu ai le loto tiga, o le loto ua kiga, a kiga lou loto, e le mafai ona nofonofo lou loto pe a kiga. Amene. E te manao lava ia taui lava se mea o faapena, se faamalieina le ita po o le kiga o lou loto lea. E faapena foi la lagona o tagata Isaraelu ina ua laugaina e Setefano le tala atoa, sa fai mai sa latou feoso atu iā Setefano, ua aumai, ua ave i tua o le aai, fai mai ua fasioti ai ia te ia. A o fasiotia la Setefano i le mataupu e 7, fai mai sa i ai mai gā ma le tagata lea o ai? Saulo. Mataulia foi o Saulo lea na suia lona igoa ia Paulo le aposetolo. E le tatou te le iloa atu i le tusi na i ai i le olaga suia o Paulo e le Atua. A lea tatou te i le mataupu e 8. Fai mai, ua loko na tasi foi Saulo ma i latou i lona fasiga. O lea lava aso ua tupu ai le sauā tele i le Ekalesia i Ierusalema, na faasalalauina foi latou uma i nuu o Iutaia ma Samaria, ua toe na o le au aposetolo. Amene. Uma le fasiga o Setefano ua oti, ae fai mai ua loko na tasi Saulo ma i latou i le fasiga o Setefano. Amene. Na i ai Saulo i le fasiga o Setefano. Le iloa po o Saulo la tagata na mamafa lana fasi ia Setefano. Aleluia. Amene. Fai mai, o lea lava aso ua tupu ai le sauā tele i le Ekalesia. Amen. Na faasalalauina foi latou uma i le nuu o Iutaia ma Samaria, ua toe na o le au aposetolo. O i la lea, o i lea na faapena ona taapeape ai loa le Ekalesia lea sa i totonu i Ierusalema. Mafua mai fea? Mafua mai le tagata lea o Saulo. Ua auau faatasi Saulo ma le au tusiupu ma le au Farisaio ma i latou sa i ai, ina ia faapena ona osofai le Ekalesia lea. Ia mataulia o le Ekalesia lea na faatupuina i totonu o le galuega a le au aposetolo ina ua liligi le mana o le Agaga Paia. O lea la ua tutupu vavega i aposetolo, o lea ua tutupu vavega i tagata sa galulue i totonu i fasioki Setefano, ae fai mai ua faataapeapeina le Ekalesia e ala iā Saulo ma lana vaega. Amene. Aleluia. E faapena foi lo tatou olaina o le olaga kerisiano ia te oe ma au. Amen. O te faaamuia au ia iā tatou i le taimi lenei i le mea na e te alaala ai ma le mea lea ou te nofo ai. E saoloto lau tapuaiga. E saoloto mea e te faia i le Atua. Ae ka vaavaai i atunuu ia i atunuu ia faapaupau ma atunuu ia i fafo, e leai se taimi e tau sue se avanoa e faitau ai se Tusi Paia se tagata kerisiano. Amene. A maua se taimi, ia e faitau foi ae vaavaai solo pei e te i ua osofai ia le fili. Ona o le talitonuga lea, o lo o matua tea ai lava nisi o tagata o le lalolagi. Amen. E mafua mai fea? E mafua mai o le taimi na liligi ai le mana o le Agaga Paia. Lea na ou fai atu ai foi ia te oe le tatou tusi talu ai. E 380 tagata e le talitonu i le Agaga Paia. E oo mai la le taimi nei, o le against lava mea ia e lua. Amene. Aleluia. E toaitiiti atu tagata e talitonu i le Agaga Paia nai lo tagata e le talitonu i le Agaga Paia. Amen. A o i la le foi mai i le mataupu lea, O i na tupu ai le tiga o Saulo ma i latou sa i ai, ona omai loa laia lea ua faataapeape le Ekalesia ma fasioki tagata kerisiano. Amen. Fai mai le fuaiupu e 2, ua ave foi Setefano e tanu e tagata ua matatau i le Atua. Ua matuā taufaitagitui i latou ia te ia. A le fuaiupu la e 3, a ua soona sauā Saulo i le Ekalesia, ua ulufale ai, ua ulufale ia i lea fale ma lea fale, ma fetoso mai tane ma fafine, ma tuuina atu i le falepuipui. Ua o solo foi e na faasalalauina, ma latou folafola atu le talalelei o le upu. Amene. E pei ona ou faailoa ia te oe, e le iloa lou kerisiano i le mea na e te alaala ai. Amene. O le a foi le ekalesia o lo o tatou lolotu ai, e iloa lou tagata ma lou kerisiano i tua atu o lau ekalesia. Aleluia. E aumai la e le Atua le malosiaga i o tatou tagata, e faasino mai e ala i le galue mai o le Agaga Paia i o tatou loto, ina ia aua ne i tuumamaina ia tatou, pe aua ne i ma i tatou i le upu ma le afioga a le Atua. Aleluia. Pei ona e faalogologo mai i le mataupu lea na ou faitauina atu ia te oe. Fai mai, ua soona sauā Saulo. Ua alu, ua oo i totonu o fale, ua alu i ai Saulo, ua o i ai ma tagata, fetoso mai fafo, tagata o e o kerisiano, o e talitonu i le Atua. Fasioki. Ae o le fesili, na muta ai i le talalelei a Iesu? Amene. Na avea ea le feoti o tagata ma le falepuipuiina o tagata ma auala na taofia ai le folafolaina o le upu a le Atua? O le tali e leai. Aleluia. Na avea sauaga ma puapuaga na oo i totonu o le Ekalesia ina ua faasalalauina le Ekalesia i Ierusalema, ma mea na tupu tele ai lea le talaiga o le suafa o Iesu. Aleluia. Amene. Pei o le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 le talanoa atu ia te oe. Fai mai, a ua soona sauā Saulo le Ekalesia, ua ulufale ia i lea fale ma lea fale, ma fetoso mai tane ma fafine, ma tuuina atu i le falepuipui. Ua o solo foi e na faasalalauina, ma latou folafola atu le talalelei o le upu. Amene. O le a le faamatau mai o Saulo ma tagata sa lako fasiokia le au kerisiano, e le i tuumamaina foi e tagata o e ua talitonu ma faatuatua i le Atua le folafolaina o le afioga a le Atua. Amene. Ua tetele sauaga i totonu o le Ekalesia, ae ua tupu tele le upu a le Atua. Amen. Amene. Aleluia. A oo i le faasauaina le Ekalesia, ae o lo o galue le Agaga Paia i loto o tagata, e le mafai e sauaga ona taofiofi. Amene. Aisea? Ua iloa, ua mautinoa, ua mausali, ma ua mautū lo latou talitonuga. O le Atua lea latou te auauna i ai, o le Atua moni, o le Atua e toatasi. Amene. Aleluia. O le tala la lea pei ona ou faamatala atu ia te oe i le mataupu e 8 ai se taimi na e faitau lea i ai. Aleluia. I le sauā tele o Saulo i totonu o le Ekalesia. Amene. Aleluia. I le fuaiupu la e 5 fai mai, ua alu ifo foi Filipo i le aai o Samaria. Ua talai atu, ua talai atu Keriso ia te i latou, mai ua naunau le motu o tagata ma le lotogatasi i upu na fai e Filipo, ua latou faalogologo ma vaavaai i faailoga ua faia e ia. Amene. Aleluia. Taape a le Ekalesia, alu Filipo. Aisea? Ua mautū, ma ua mausali, ma ua mautinoa e Filipo le folafolaga lea Iesu na fai ai. Le polomisi lea Iesu na fai ia latou, aua ne i tuua Ierusalema, a ia faatali i i le mea na folafolaina ia te outou, o le a? O le mana o le Agaga Paia. Amene. Aleluia. Ua alu Filipo, ua malosi lona loto e mafua i fea? Ua galueaiina e le mana o le Agaga Paia. Aleluia. Ua le toe fefe, ua le toe palaai. Amene. Ua le toe masalosalo. A ua i ai lona mautinoa ma lona mausali ma lona taofi i lona loto. O le Agaga Paia lea ua faamalosia o ia i totonu. Aleluia. A le te faalogo fai mai, ua naunau, Ua alu ifo foi Filipo i le aai o Samaria, ua tala'i atu Keriso ia te i latou, e leai lava se isi suafa o tala'i. Suafa o Keriso. Amene. O a foi a tatou faiga ekalesia ma mea o lo o tatou i ai, o te faamalosi ia te oe, e le faaolaina se isi i se igoa o se lotu. Amene. Tatou te le o e molimau lotu. Pe tatou te o e molimau le tagata. Tasi lava le suafa e ao ona tatou molimauina, ua na o le suafa o Keriso. A tatou molimauina la i Keriso i tagata, ona tosina mai lea o tagata i totonu o le ekalesia. Amene. Aleluia. Amene. Ona e le i maliu se lotu mo tatou. A ua na o le tasi lava le suafa e faaolaina ai le tagata, ua na o le suafa o Keriso. Amen. Aleluia. I le malosiaga lea lea ua galue i totonu o Filipo, ma le ausoo mai latou na i ai i le faatasitasiga lea. Amene. Mo le manaia o se mea i ai se unity. Amene. Loto faatasi. Galulue faatasi. A oo la ina tupu se faaletonu i totonu, taapeape pe faasalalauina le ekalesia, a ua e alu ma lou mautinoa, ma lou talitonuga, ma lou faatuatua, o lo o i ai le Atua faatasi ma oe. Aleluia. Fai mai ua naunau le motu o tagata ma le lotogatasi i upu na fai e Filipo ua latou faalogologo ma vaavaai i faailoga ua faia e ia. Aleluia. Ua amata ona fai e, ua amata ona fai e le au aposetolo faailoga. Aleluia. Ua amata ona faapupula e le Atua i mata o tagata faailoga ua tutupu i lima o le au aposetolo. E mafua mai fea? Faatalitali ma le onosai. Amene. E le mafai ona e ale fai se mea pe a le i ai se faauuga. E le mafai ona e faia se mea pe a faapea e te le faatali se i e gaugau i le mana o le Agaga Paia e galueaiina o tatou tagata. Amene. Na aumai lea o le faasinomaga a le Agaga Paia ia te i tatou i le mea tatou te aga i ai ma le mea e tata'i agai i ai tatou. O i ina tatou te faalagolago i ai, o i ina e tuu i ai lo tatou faatuatuaga, e tuu i ai lo tatou faamoemoe i le mea e fetalai mai ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe, o i ina e aga i ai le tatou savaliga. Amene. Aleluia. Po o le a la le faamatau o Saulo i totonu o le Ekalesia i le mataupu e 8? O le a le sauā o Saulo ma ana au sa i ai i ngā po i totonu i le mataupu lea e 8 i le faataapeapeina o le Ekalesia? E le i mafai ona, e le i mafai ona mate pe muta pe faaumatia ai le faamoemoe o le Ekalesia. Aleluia. E le i mate. E le i mate ai le faamoemoe o soo ia. E le i muta ia i le faamoemoe o le au aposetolo ia. Amene. E le i vaai le ia aposetolo o le a le maai o le pelu, o le a le maai o le kao, o a mea uma o lea e faalala mai ia te i latou, e le i toe popole i ai. Aisea? Ua i ai le malosiaga fou i o latou loto. Amene. Ua i ai se isi malosiaga ua lifi i luga latou. Ua i ai se isi malosiaga ua faapena ona matuai lifi i luga le au aposetolo, ma e na talitonu i gaoga po i le liligi o le Agaga Paia, ua le toe popole ai i mea ia. Ua tuu atu lava lo latou ola a ua feoti ai i feoti ona o le a? O le mau iā Iesu. Amene. Aleluia. Amen. E i ai taimi e tofotofoina ai ma i ai taimi e faapena ona oo mai ai faafitauli faapea ia te tatou. Aleluia. Ae o lau fesili ma lau lui ia te oe i le taeao lenei. A faapea ua na o oe lava le tagata lea ua maua i i se pe po o fea le mea lea ua maua ai oe tagata e tetee iā Iesu. Aleluia. A faapea la ua ia te ua maua oe i, o le a la sau tali pe a faapea mai tagata tetee i le suafa o Iesu? O le a le mea e te manao ai, o le oti po o le ola? Amene. Faapea mai le latou fesili, afai e te talitonu iā Iesu, o le a e oti. Ae a faapea e te le talitonu iā Iesu, o le a faaola oe. O le a la sau tali i lea i i? Aua e le faapea e faatalitali uma tatou se i o tatou o faatasi i le mea lea. Leai, no. E i ai le taimi e tofotofoina ai na o oe. E i ai le taimi e faaosoosoina ai na o au. Aleluia. A o le a sau tali pe a oo ina tofotofoina oe ma faaosoosoina au? O le a sau tali pe a tuu mai le faga i lou muaulu se i tulou, ae faapea mai le tagata o lo o sau ia te oe, faapiki le suafa o Iesu ma e ola lea? O le a sau tali ina? Amene. Aua ou te fai atu au ia o te amene, e ala ona lototele le isi kerisiano, o le toatele o tagata. O le toatele o tagata kerisiano ia latou te tutu faatasi. Amene. A ia iloa ia ia le taimi ia, e i ai ia le taimi e test ai na o oe. Aleluia. E i ai ia le taimi e maua ai na o oe. A o le a la sau tali e tatau ona fai i ai? Amen. Le a se tatou tali e tali atu ai i tagata ia? Aua e te faafitiina le suafa lea. Aua ne i o tatou faafitiina le suafa lea. Ona o le suafa lea na momoo i ai tagata o le feagaiga tuai. Sa fia vaai ai le au perofeta i na ona po, ae sa le mafai ona vaai ai. Amene. Ae ina ua oo mai le feagaiga fou, o le upu lea a le Atua ua liutino e ala iā Iesu Keriso. Lea la ua tatou molimauina i le taimi lenei. Aleluia. Ua mavae atu Iesu, ua mavae atu le au aposetolo. A o tatou lea ua pasi mai ai le galuega. Amene. O oe ma au lea ua pasi mai ai le galuega. Aleluia. O le galuega faafaaola, o le galuega laveai, o le galuega ina ia e aumaia se tagata i totonu o le Malo o le Atua. Amene. Aleluia. Galuega na lea ua aumai ia tatou le au kerisiano. O oe o le soo o Iesu. Amene. O le tatou matafaioi lea po o le tatou galuega lea e tatau ona tatou faia. Aleluia. Tatou te o tatou te molimauina le suafa o Keriso. Ina ia aumai tagata i totonu o le faaolataga ma ia faaolaina o latou agaga. Amen. Afai ua mausali lou talitonuga i le Atua, afai ua mauaa lo tatou talitonuga iā Iesu, aua ne i femalueluea'i o tatou lagona. Amene. Aleluia. Ae ne i ai aso, fai mai le aposetolo Paulo, e i ai aso e taugalemu ai ma aso e le taugalemu ai, e le solo lelei pea le lelei o le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai. E i ai taimi e luluina ai lou faatuatua. E i ai taimi e maluelue ai lo tatou talitonuga. Aleluia. A ia o tatou mauaa, ma ia o tatou mausali, ma ia o tatou talitonu, e leai se isi mea e fesoasoaniina i tatou, na o le Agaga Paia ma le upu a le Atua e fai ma tapasa o le tatou savaliga. E i ai taimi e vaivai ai le tagata. E i ai le taimi e faapena ona tausolomuli ai le tagata. Amene. A o le a le mea tau na faamalosi mai ia te oe, faalogo le taitaiga a le Agaga Paia. Amene. Fai o tatou suesue le Afioga a le Atua po o le upu a le Atua. O i e talanoa mai ai le Atua ia te i tatou i mea o lo o tatou vaivai ai. Aleluia. Amene. Amen. Vai la le tutupu o vavega i le au aposetolo. Amene. Tutupu vavega i o latou lima. Aisea? Ua mautinoa ma o latou iloa lelei le Atua lea sa latou mafuta i le 3.5 tausaga. Le Iesu lea sa latou mafuta, sa fai mo latou aoao, sa fai mo latou taitai. Ona o mea ia sa latou vaai ai iā Iesu, lea la ua afio Iesu liligi mai le mana o le Agaga Paia, lea foi ua tutupu i lima o le au aposetolo. Ua le gata ina ia, ua le gata ua, ua, ua taliga e fia logo tagata i le upu a le Atua. Aleluia. A ua faamaloloina mai, ma ua tutupu foi vavega i lima o le au aposetolo. Amen. Aleluia. Fuaiupu e 7 fai mai, Auā ua o i fafo agaga leaga i tagata e toatele sa i ai. Ua alalaga ma leo tele, ua faamaloloina foi e sa mama'i i le supa, ma pipili e toatele. Ua tele lava le olioli i lea aai. Vaai e. Matua olioli tagata o le aai lea. Mafua i fea? Se ua tutupu vavega. Vaavaai o latou mata i mea sa latou le vaai ai muamua. Ua ala ai ona tupu le fiafia, ua tupu le olioli, a olioli lou loto i se mea, o le a le mea? Olioli. Ua faagaeetia. Ua tali le manaoga. Ua tali le tatalo. Ua faafofogaina e Ieova le mea sa e ole ma toeina atu ia te ia. Pe ala le mea lea e hepe i le aai lea o Samaria. Amene. Fai mai ua faamaloloina tagata ua tatou ua leva ona mamai. A o Filipo lea lauga i Samaria. Ua lei ka kaiga faamaloloina mai. Ae fai mai ua tutuli i fafo agaga leaga ma kemoni. Sa nonofo i totonu o tagata. Amene. A faafofoga mai foi i le taeao lenei ma lenei aoauli e faapea e leai se kemuni, ou te fai atu ia te oe le matua tele lava le kemuni lea e fealuai i le lalolagi. Amene. E te vaai i le itu faaleagaga ona e iloa lea ma e mautinoa le mea lea ou te talanoa atu ia te oe. Aleluia. Leaga o le tele o mai kemoni e o e faamalolo, e o e ave i e ua faameaalofaina e le Atua e ala i le faamalologa. E faifeau ma nai fai evangelia o e ua tofia e le Atua e faia le faiva lea o le faamalolo. Ke vaai atu i ai e matua gagaga mai le kemoni i le tagata la e mai. Amene. Aleluia. A o i na tupu ai le olioli o le nuu o Samaria, ina ua latou vaai atu, uē, e fou nei mea ia. Tupu le olioli aisea? O se toeaina ua leva ona mai, a ua faamaloloina. Aleluia. O se tagata ua leva ona saofai ai le kemoni i totonu, a ua faamaloloina. E mafua i fea? Sa tumau i i. Aleluia. Sa faamaoni i le mea na avatu Iesu e galue ai. Aleluia. Sa le i faalotolotolua i le taimi na mafuta ai ma Iesu, e le i masalosalo. Amene. Faapena uma o tatou lagona i le isi taimi, o le isi taimi ua e masalo. O le isi taimi ua tatou le mautonu. O le isi taimi ua tau leai se faatuatua ia tatou. Aleluia. Ae tatou te moomia, e ao lava ona tatou moomia le musumusuga a le Agaga Paia i o tatou tagata. Aleluia. Ona o lea tatou te i ai pea i le tusi a galuega, o galuega a le au aposetolo, ina ua faaaogaina e le mana o le Agaga Paia i latou, na mafua ai loa ona tutupu vavega nei. O le apogai foiga o le makamaka ita o Saulo ma tagata ia i totonu o le nuu o le Iutaia, na latou taumafai loa e a? Na latou taumafai loa e taofi le tapuaiga lea, aua ne i tupu. Ae ao ona faapea atu ia te oe, a faapea se mea mai le Atua, e le mafai ona, e le mafai ona, ona uma. Aleluia. Ona o le mea na faatupuina e le Atua. O le Ekalesia lea o le Ekalesia na faatupuina e ala i le galue o le Agaga Paia o le Atua i le ausoo. Na mafua ai ona tupu le Ekalesia lea. Aleluia. Amene. E faapena se lagona ma se talanoa ia te oe i le taeao lenei. Le a se mea ua avatu e le Atua i te galue ai, se tuu i ai lou faamaoni. Amene. Tuu i ai lou faamaoni e fai ai se mea. Pei ona ou faamanatu foi ia te oe i le tatou mataupu i le vaiaso talu ai, aua ke manao ni mea se tele mea ia ke faia, ae leai ma se faamaoni o tatou e fai ai. Aleluia. A o le a se mea itiiti ua aumai e le Atua tatou te faia, e ui ai na faatauvaa i lau vaai, ae o gā la i ai le Atua. Amene. O i ina na e i ai le Atua. E galue mai le Atua i se mea itiiti. Ma le sau a le Atua e le faapea na sau le Atua i se mea tele. Aleluia. Afio mai lava le Atua sau fanau mai i le fale o manu. O se ata ma o se faataitaiga lelei na i totonu o le au kerisiano. Amene. Tatou te iloa ai le finagalo ma le mea o lo o taoto ai le manaoga o le Atua. Aleluia. E le manao le Atua tatou te o ni mea tetele ae tatou te le faamaoni. Amene. Upa le Afioga Paia a le Atua, a tatou faamaoni i se mea itiiti, tofia tatou, tatou pule i Mekele ma mea uma ua saunia e le Atua mo tatou. Aleluia. Fai mai la o i ai le aposetolo lea o aposetolo o Filipo i totonu o Samaria. Aleluia. Sa laugaina ai le upu a le Atua. Sa matuai tutupu ai vavega. Sa matuai faaolaina tagata o le nuu. Ae fai mai, sa i ai ma le tagata sa faia fofo faataulaitu i totonu o le nuu lea. Amen. Fuaiupu e 9 na e fai mai ai, a o le tasi tagata o Simona le igoa, sa muai fai togafiti faataulaitu i le aai, ua faatupu ai le ofo o le nuu o Samaria, ua ia faapea, o ia lava o le silisili. O le manatu la lea o le faataulaitu. Amene. Simona le igoa o le tamaloa lea. Fai mai ua fai ana togafiti faataulaitu ma faatupu ai le ofo o le nuu. Amene. Ua ia faapea mai, faapea ifo le loto o Simona, o ia e le silisili i totonu o le nuu lea. E leai lava la se isi e sili atu i luga ia ia ma ana vai faataulaitu ia. Aleluia. E faapena uma le olaga lea tatou te olaina. Aleluia. E ao foi ona ou faamanatu ia te oe le taeao lenei ma ou faasoa ia te oe le taeao lenei. O le finagalo o le Atua, e aua le maumauina sou taimi e ave ai sou mai i se faataulaitu. Aleluia. Amene. Aua le avea lau mai i se faataulaitu. Se fofo faataulaitu. Aleluia. Faafefea na e alu atu ma lou mai la ua leva ona iloa mai le faataulaitu le mea e paka ai oe. Aleluia. Ia alu atu la ma e tatou te o atu la e avatu tatou mai i le au fofo faataulaitu. Ua leva ona iloa e tama la le mea e paka ai tai ka saofai. Ta te le toe migoi ia. Amene. A lea ua fai mai le afioga a le Atua i le afiafi lenei. Fai mai, ua le gata la i le fofo faataulaitu, a le fuaiupu 10, fai mai, ua naunau atu i latou uma lava ia te ia, o tagatanuu atoa ma alii, ua faapea ane, o le mana tele o le Atua lenei tagata. Vaai la i ai. A lea ua faapea tagata o le nuu lea o Samaria, sole, o Simona, o Simona o ia o le tagata o le Atua. O la ia te ia le maga e faamalolo ai mai. Sese le mea e ave i ai mafaufau o tagata. A o le taimi lenei, tatau lava ona tatou mataala ma matapoto. O le sau o le mea lilo o le amioleaga lenei e sau, toeitiiti lava tutusa ma le mea moni a le Atua. Amene. Aleluia. E i ai lava lona eseesega. Ia e mataala ma tatou mataala ma tatou tatalo i le Atua, na te faasinoina mai ia tatou mea ia ua omai. Amene. O le galue mai foi le tiapolo lea e sau ai, e sau e faafoliga mai pei o le Atua, ae leai e le o le Atua. Amen. Na e alu lava lea e praise ai ai o le tiapolo ma tatou ifo ifo ai le tiapolo ae tatou te le iloa sese le mea lea tatou te ifo i ai. Amen. Auā le upu a le Afioga Paia a le Atua la e faapea mai, o lo o galue nei le mea lilo o le amioleaga seia aveeseina le o lo o faalavelave. Le a le uiga? La e galue le mea lilo a le amioleaga seia aveeseina oe le kerisiano lea e te faalavelave iā ia. Amene. O a la galuega a le tiapolo la e sau, o oe o le kerisiano e te tua e te malamalama lelei i galuega ia a kemoni ma galuega a Satani lea e galulue mai, ua e iloa lelei le mea e fai ai. Amene. Aleluia. Aleluia. Fai mai le fuaiupu 11, ua latou naunau ia te ia, auā ua leva lona faatupuina o le ofo ia te i latou i ana togafiti faataulaitu. Vaai la i ai. Ua leva la ona pologa le nuu lea o Samaria i le toeaina lea o Simona. Ua leva ona pologa le nuu lea o Samaria i le toeaina lea o Simona. Faataulaitu lea e nofo i luga o le tamaloa lea. Aleluia. Ua vivii e le nuu le tamaloa lea fai mai o ia o le a? O ia o le Atua. Aleluia. Fai mai o le mana tele o le Atua lenei tagata. Fai mai o le maga o le Atua ua i luga ia Simona. Ae le iloa, o le maga o le faataulaitu lea sa aofai i luga i Simona. Aleluia. Ae faafofoga mai foi i le taeao lenei a o i ai se mea faapena ia te oe. Ia iloa, ou te fautuaina lava oe o lo o e faafofoga mai, aua le avea sou mai fo se faataulaitu. la ua leva ona i ai vai e palu e paka ai oe. Haleluia! Aufaileavea sou mai se faipele, po se kusivili. Mea na e matua inosia i luma o le Atua. Amene. A i ai sou mai faataulaitu, ave le tagata la i le faamalologa ma le meaalofa a le Atua. Na te tutuli ese ai na kemoni na i le suafa o Iesu. Pe afai lava e le o ia te oe se loto tele, amene, e te tu ai e fai le faamalologa e ala i le mai lea. Ma e leai se isi tali e maua ai. Na o le suafa o Iesu ma le faamalologa i le mana o le toto o Iesu. Alu ese le mai na faataulaitu na ia te oe. Ae ua ke avatu loa ua keke mai ana e alu loa koe ave le faataulaitu, e atili ai na keke i o le faataulaitu. Haleluia. Amene. Ou te pole i ngā mea. A ua e vaai atu lava ua faapena mai le tulaga o le mea ua oo i le mai, e ke ave se faataulaitu. Ave le tagata o lo o i ai le meaalofa a le Agaga Paia. Ave le tagata o lo o i ai le meaalofa o le faamalolo mai. Na te faaee lona lima ma ia tatalo e ala i le suafa o Iesu, na te faamaloloina le mai faataulaitu na ua aafia ai tatou lou aiga. Aleluia. Ae aua te ave se faataulaitu aua e atili ai na, atili ai na keke i o le faataulaitu. Amene. Ae vaai le mea lea e tupu i totonu ui ina ua lauga ia Filipo i totonu o le ai o Samaria. Amene. Ina ua faasalalauina le Ekalesia e Saulo ma ana au. O i la lea e tupu ai loa le alu o Filipo i Samaria, ua o eseese le ausoo. E le gata ua o lava le ausoo i le mea ua faasino i ai e le Agaga Paia, a ua o ma le mau, ua o ma le lototele, ua o ma le mautinoa, ua o ma le faamalosi, ua le toe fefe. Aisea? Ona sa faatalitali i luga o le afeafe aupito luga i le taimi e sau ai le faauuga a le Agaga Paia. A o i la ua confirm mai po ua taunuu ai upu a Iesu ma folafola i ai, aua ne i tuuina i Ierusalema, a ia faatali le mea na folafolaina e lou Tama ia te outou. O le Agaga Paia. Mai a maua la e outou le faauuga mai le Agaga Paia, ona outou o loa lea i nuu uma e fai ma soo. Amene. E papatiso atu i le suafa o le Tama, o le Atalii ma le Agaga Paia. Aleluia. Amene. E faapena foi la lau misiona ma lau foi galuega o lo o faatinoina i le taimi lenei. Amene. E tatou te mautinoa le mea ua aumai e le Agaga o le Atua ia te i tatou. Tatou te iloa le meaalofa ua aumai e le Atua ia te oe ma au, e faalauaitele ai le Malo ma le finagalo o le Atua. E oe ma molimau a Iesu. E avea au ma molimau a le Atua. Amene. Aleluia. Aisea? Ina ua tatala o tatou loto pe tatala o tatou tagata, tatou te faatagaina le mana o le Agaga Paia e galueaiina i tatou ma faasinoina i tatou i mea tonu ma mea amiotonu. Aleluia. Amene. Ae le fai pasuma le lua fai mai, ua talitonu i latou iā Filipo, o folafola le talalelei i mea a le Malo o le Atua, ma le suafa o Iesu Keriso, ona papatisoina lea o i latou o tane atoa ma fafine. O le a le mea lea ua tupu i totonu i? Ua ua'i o latou loto i le Atua. Amene. Ua latou faalogo i le upu ua folafolaina le aposetolo e ola ai le agaga. Aleluia. Fai mai ua talitonu i latou iā Filipo o folafola le talalelei i mea a le Malo o le Atua, ma le suafa o Iesu Keriso, ona papatisoina lea o i latou o tane atoa ma fafine. Uiga o ka maloloa ma fafine. Ua papatisoina. Aleluia. Amene. Ua le gata la ina papatisoina i latou ia, a o le tamaloa fai vai faataulaitu lea i totonu i, fai mai ua talitonu foi o ia i ai, folafolaga ma le upu lea na folafola e Filipo. Aleluia. Fai 13 fai mai, o Simona foi, ua talitonu ia, ua papatisoina foi o ia, ona faatasi atu lea o ia iā Filipo, ua matuā ofo ina o matamata i faailoga ma vavega tele ua faia. Le faataulaitu la lea sa saofai i luga o le tamaloa lea Simona. Aleluia. Amene. Fai mai ua talitonu. Ua talitonu o ia i le upu lea e folafola atu e le aposetolo. Ua talitonu o ia i vavega ia ua tutupu i le talaiga a Filipo. E le gata ua talitonu, a ua papatisoina. Amene. Aleluia. Mai ona faatasi atu lea o ia iā Filipo, mai ua matua ofo lava. A e ofo i se mea, e huu lou. Oh. Aleluia. Ua ofo. Aua foi e le i tutupu ni mea faapea iā ia i le taimi o faataulai. Na o le maga le faataulai la sa saofai i luga o ia. Ma faaaoga ai lona tagata. E leai la se malosiaga i luga atu o le mana o le Atua ma le mana o le Agaga Paia. E pei o le tala lea ou te faamatala atu ia te oe i le taeao lenei. Aleluia. Amen. Aleluia. Mai ua ofo le faataulaiku le mea ua ofo le tamaloa le Simona. Amene. Aleluia. Amen. Fai mai ua talitonu i latou iā Filipo, ua folafola le talalelei i mea le Malo o le Atua, ma le suafa o Iesu Keriso, ona papatisoina lea o i latou o tane atoa ma fafine. O Simona foi ua talitonu ia, ua papatiso foi ua talitonu ia, ua papatisoina foi o ia, ma faatasi atu lea o ia iā Filipo, ua matuā ofo ina o matamata i faailoga ma vavega e tele ua faia. Aleluia. Vavega e tele ua faia. A le tau mai, uiga ua tele vavega ua fai. Tele vavega ua fai e le aposetolo lea o Filipo. Faamalolo mai, faapupula tauaso, o a uma mea na tupu totonu o le nuu lea o Samaria. Ua tupu ai le olioli i totonu o le nuu. Vai e tupu sauaga ae tupu le olioli i totonu o Samaria. Vai e sauā Saulo ma le vaega i totonu o le Ekalesia ae tupu le olioli i Samaria. A foi sea, ua faaaogaina le tagata sa faamaoni i le mea na valaauina ai o ia. Aleluia. Ua faaaogaina le aposetolo Filipo e le Atua, ona sa mafuta mai Iesu, sa ia faalogo ma ia gaua'i ma ia usita'i i le sa avea ma ona taitai. Lea foi la ua alu ese le taitai, ua afio Iesu i le lagi, auina mai le Agaga Paia, talia e latou le Agaga Paia, lea ua amata ona galulue e ala i le finagalo o le Atua. Aleluia. Amene. Amen. Haleluia. Pei o se vaega lena ua ou fia talanoa atu ia te oe i le taeao lenei. Ma ou fia tufa ia te oe i le taeao lenei. Aua ne i maluelue gofie lou faatuatua. A foi mea e oo mai i le soifuaga ma le olaga lea e te olaina, lea e te soifua ma ou ola ai, ia e iloa ma tatou mautinoa o lo o i ai lava le Atua faatasi ma i tatou. Amene. E upu o le Afioga i le Atua, pe solo mai mauga, pe luluina mea uma. Aleluia. Haleluia. E i ai lava le Atua ia te i tatou. E i ai lava le Atua ia tatou. Pe a tatou faatagaina le Atua i o tatou loto. Pe a tatou faatagaina le mana o le Agaga Paia na te taitaiina i tatou ma lana faasinomaga i lou soifua ma lou ola. Amene. Aua le faia le atamai o le tagata. Aua ne i faia so tatou poto po o so tatou iloa. Ia natia o tatou lagona ma o tatou manatu, a ia tatou faalagolago i le faasinomaga a le Agaga Paia e galueaiina i tatou. Amene. Aleluia. Ia e faalogologo i le musumusuga a le Agaga Paia i o tatou loto, ia ma mea agai ai le tatou savaliga. E le o toe faigofie aso nei. Aleluia. Tele mea ua agai mai, tele mea ua faapena ona fotu ai mai, ua e le iloa faamasino, po o le mea lelei lea, po o le mea faalelelei lea, po o le mea aoga lea, po o le mea le aoga lea. Amene. A ia tatou moomia le Agaga Paia e fesoasoaniina i tatou ma lana faasinomaga ia te i tatou. Aua o le upu a le Afioga a le Atua, a tatou faalatalata atu ona faalatalata mai lea o le Atua ia te i tatou. O a mea tatou te mananao ai, ona tatou ole ma faatoga i le Atua, o ia na te faasiloina i tatou i mea sao, ma mea amiotonu, ma mea lelei. Aleluia! Pe o le tatou mataupu lena i lenei taeao, pe o le faasoa ma tuuina atu ia te oe i le taeao lenei. Amene. A faapea o oe o le Ekalesia o lo o fetalai ai Iesu, tatou te le tulia le Ekalesia atoa. A le Ekalesia lea ua alu e kala, lea, Filipo, o ia o le Ekalesia na maliu ai Keriso. Aleluia. O oe o le Ekalesia ma au o le Ekalesia na tutui ai aao o Iesu ona o le a? O lona finagalo ia e molimauina lona suafa ma le mana o le talalelei. Aleluia. Ia ave tatou ma molimau. Ave tatou ma e talai atu. Aua te talaia oe. Aua te talaia le Ekalesia. Ai o tatou o e molimauina le finagalo ma le faaolataga ua uma ona saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou. Amene. Pe o le Ekalesia i totonu o Ierusalema, ua oo mai le mataupu lea 8 fai mai ua faasalalauina le Ekalesia i totonu o Ierusalema, e mafua i se a? Ua tiga loto tagata ona o le mea moni ma le mea faamaoni, o lea galue le Agaga Paia o le Atua i totonu o le au aposetolo ma faailoa atu ia te i latou le mea e ao ona fai. Pena tatou. Aleluia. Pena le valaau a le Atua i lou soifua ma lou ola. O le a lava le filifiliga, o le a lava le mea o taoto i lou finagalo, o le a foi le faasinomaga a le Atua ia te i tatou, o i ina e tatau ona tata i ai o tatou tagata. Aleluia. A o se faamalosi lena mo tatou i lenei taeao, pena ona agalelei le Atua ia avea foi oe o se Ekalesia e afio ai Iesu. Ia avea foi tatou se Ekalesia e mapu mai ai le Alii. Amene. Aua ne i fia mapu mai Iesu i tatou Ekalesia ae sau Iesu ua matuai ova le faaletonu o tatou Ekalesia. Aleluia. A ia avea lou Ekalesia, avea lou tagata, e fai ma mea e fia malōlō mai ai le Atua ia te i tatou. Aleluia. Aua ne i tuuina le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua ia te i tatou i taimi uma, ma aso uma o lou soifua ma lou ola. O lo o tatou i ai se folauga ma se faigamalaga o lo o tatou malaga ai. Tatou te le iloa o le a le finagalo o le Atua i lou soifua ma lou ola, ae lelei lava ona sau le Atua, a ua uma ona tapenaina i tatou e ala i le faamoemoe, ia, ma le ola e faavavau ua uma ona saunia ma tapenaina mo i tatou. Ia, pei o se faamalosi lena mo tatou i lenei taeao, tau ina ia agalelei le Atua, fesoasoaniina lou loto, ia, ma tapasaina la tatou faigamalaga. E folau foi lo tatou sa, ua faapena foi ona tatou i ai foi i le vaitaimi, ia, ma le vaitau o tatou faigamalaga, a ia i ai pea le Atua, tautai le Atua i lou sa. Aua e te faamumuluina le Alii. Aua ne i tatou tuulafoaiina le Atua i so o se taimi, aua o ia lava e fai ma tautai, o ia e te tapa atu i ai, o ia e te tua atu i ai, o ia e te sulufai atu i ai, pe a oo ina luluina i tatou i faigata ma fita o le lalolagi lenei. A o lenei taeao, ia tau ina ia faamanuia le Atua, agalelei le Alii, ogatonu foi o lenei vaiaso ma fuafuaga, ia i ai pea le faamalosi ma le agalelei o le Atua ia te i tatou. Ia, Tama, matou valaau atu ia te oe, ua matou faafetai i lau afio o lenei avanoa, aemaise foi o lenei taimi le Atua ua matou talatalanoa ai ma lou atunuu ma e foi o faafofoga, paaga foi i luga o lenei foi alaleo, e ala lava le faasoa ma le faamalosi e ala i lau Afioga Paia. Tatalo ia te oe Tama, ia faatumauina lo matou olioli ia te oe. Aua ne i fememeai matou i le taimi e luluina ai matou, a ia faapena ona matou faalagolago ma faamoemoe ma talitonu atu ia te oe, e ala i le fesoasoani o lou Agaga Paia. Agalelei i si o matou atunuu, agalelei le Atua i paaga aemaise o uo ma e masani o lenei polokalame, ia oo atu i ai lou agalelei. O ai o moomia lau fesoasoani, aapa ma faaola lo matou Tama. Mai foi ai ni faanoanoaga i lenei taeao ona ua afea le malaga a le maliu ma le oti, faamafanafana ou aao lo matou Tama. Faamanuia le Atua i le faatonu o le TV, aemaise foi le Atua, polokalame uma i luga o lenei alaleo. Ia i ai le mana o oe lo matou Tama. Faatasi mai oe i toega lenei aso ma aso uma lo matou ola. Se o le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Ia, Samoa, o le faaiuga lena o le tatou polokalame i lenei aso. Ia, ae toe tulitao mai mo le aso lua o le vaiaso a sau, toe foi foi le tatou polokalame i le taimi masani, ia o lenei itula, ia faatofa, faasoifuaina, manuia ma ia soifua.